Uy, sirit. Sirit, uy. Uy. Malaki ito kaya to. Uy. Sige lang. Alright. Nabinyagan ang ating bagong reel, no? Napakalupit. Ang ating lure na ginamit, Arking Lures. Bugbog, oh. Grabe. Bugbog ang inaabot. Matindi. Saan tayo? Lapo. Uy, mahatak. Sis, uy. Honeycomb. Honeycomb ski. Nakaisa na rin, bro. Yes. Ayos, nakadali si Boss Mac. Grabe, unlock. Mucho, ang ganda langos. Ayun, nadali ni Boss Mac. Be, may 1 kilo? Wala naman. Wala. Pero, wow. Grabe, tama yung bibig, oh. Grabe yung kulay, oh. Oh, laki, oh. Ano, oh. Bigat. Eh. Ay, tama yung bale. Oo, Boss Mac. Hey! Ang ating huli update. Yeah. Peacock grouper. Peacock. Ayun, laki. Laki pa sa kamay mo pala. Laki, oh. Uy. Jumbo ito. Ito pa, oh. Oh, ito, kanuting. Pero ito talaga, oh. Tsaka grabe pala yung ngipin yan. Dinagit. Dinagit. Nakadagit tayo ng isang kupalugs. Hindi, no? Isang lapu-lapu, no? Alright. Uy, sirit. Sirit, uy. Uy. Malaki ito kaya to. Uy. Sige lang. Uy. Tribali. Kamano ka? Tulo ka. Uminsik-sik dyan. Ito. Kanuping? Wait, tribali. Oh. Bluepin. Woo! Damn. Woo. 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 Unlock. Good fight, good fight. Power. Yan ang ating tribali. Oh! Balo naman. Unlock din. Balo. Back to back. Balo. Kaya din natin yung ngipin niya.
Alright. Balo. So ayun no mga master no. Grabe yung adrenaline. First time kasi no. Naka-unlock tayo. Magkasunod. Back to back. Bluefin, trevally at saka balo. Needlefish. To master. Tingnan. What a nice no. Ayan no. Uy. Buhay na buhay. Nice. So ayun mga master, power na naman. Fish on. Ito, napulapo. Naku, napulapo to. Sinasabta ko sa bato. Sa halaman. Lapo-lapo. Ito. Parang hindi mo lapo-lapo. Lapo-lapo mga to. Ito. Foul hook. Late lang. Good size na din. Alright no, tapos na ang ating fishing adventures. Huli check, huli check. Ayan kay Boss Mac. Grabe naman. Pating nga niyan Boss Mac. May mga 4 na kilo. Pwede. Pwede. Dami oh. Grabe. Halimaw yung kanuping. Lalaki. Kaya pa'y secret eh. Andito sa cooler. Masyadong malaki kasi. Grabe. Grabe daw yung laban. Ito ka atin. Masyado Yan o. pang-ano-ano. Talakits tsaka balo. Alright no. Till next time.